You
sizongena phambi kwethronini kwabantu bakho. Siyabulela Nkosi ingathi yakho enhle ebudeni beveki. Nangoke Nkosi silinda ubizwa ngegama lakho nabebandla lakho Thixo othandekayo. Siyacela ke wena usisukise njengoThixo uYesu uyayo. Amen. God is good and all the time. Lift up Christ. Tell the world. Maranatha Masala. Nkosi yethu iyeza. One member. Yeli thuba ndilibulise ibandla ngegama kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Xa sathi siyivulele mina namhlanje ngicela sityhile amaculo ethu unumber 146 cela bahlabeli basihlabelele. Amen. I'd like us to turn our Bibles in the book of Proverbs chapter 3 verse 9 and 10. It reads as follows: Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Then your barns will be filled with plenty, and your vasts will brim over with new wine.
Levesi Proverbs chapter 3 verse 9 and 10. Iyasibonisa xa besithi honor the Lord with all that he has given you, with the first fruits and everything. It shows us that as the Seventh-day Adventists, we believe the principle of stewardship. We believe that when we give back to God and everything that he has given us, we are actually acknowledging God and we are acknowledging his existence, because uThixo is the owner of everything that we have. Now, as we are about to give back our tithe and offerings for today, we oath to demonstrate our trust in God, in God's provision and commitment to his work. So we need to remember that iminikelo yethu neshumi xa siyibuyisa back to God, it actually helps to continue God's mission, providing for the church and the community outside, abantu abangamahlwempu, and Bawethu oyingcwele olothanda isikhaya ezulwini, yisiwe Nkosi yethu uYesu Kristu, odale zonke izinto Nkosi ezikhoyo emhlabeni nasezulwini. Sithi nqubo make Nkosi phambi kwethrone yakho babalo sinize suzuko imbewu indili Nkosi elungileyo, kuba nguwe kuphela kudisezo ukuba Nkosi mawudunyiswe. Kweli xesha ke Nkosi elungileyo, xa umntana wakho ethe wanika isikhuthazo Nkosi ebandleni, xa kuzawunikelwa Nkosi kubuyiswe nezishumi, Nkosi elungileyo ungathatha ibandla lakho, chukumiseke Nkosi ngumyalezo osinika wona ukuba Nkosi masibuyise, khona ukuze Nkosi umsebenzi wokuhambisa ilizwi lakho uqhubekeke. Bazawungena Nkosi abadikoni phakathi kwebandla, Nkosi elungileyo ungabangcwalisa xa beza kwenza umsebenzi wakho, wabanyula Nkosi for ukuba babe kanti Nkosi bangabalungiseleli Nkosi bebandla lakho. Siyabulela ke Nkosi kuba wena usele usitatshile Nkosi inhliziyo zabantwana bakho. Sizisa Nkosi le panel othe Nkosi wayenyula ukuba Nkosi mayime endaweni yakho engcwele ukuqhuba le inkonzo Nkosi yanamhlanje. Singaboni Nkosi elungileyo, kodwa singaboni abaxolelweyo kuwe. Sizisa ke Nkosi usisinomfundo Nkosi xa eza ukuthi atyhile amaculo. Nkosi elungileyo ungamnceda, umphe Nkosi amaculo Nkosi elungileyo azawuthandana nathi, asilungiselele Nkosi ukuva wena Nkosi elungileyo uthetha nathi. Unqale Nkosi ngomoya wakho, khona ukuze Nkosi nale inkonzo Nkosi ayiphathe ngendlela wena uzawukwenza ngayo uba buphakathi kwethu. Siyabulela Nkosi ngoba abalothe wamsebenzisa ekutheni Nkosi akhuthaze ibandla lakho. Uncedile Nkosi ukubana athethe oku wena Nkosi umbekile, xa athe wanyulwa Nkosi wacelwa into yokuba enze lo msebenzi. Sikelele Nkosi usakhula Nkosi elungileyo, Nkosi kwiminqweno yakhe Nkosi elungileyo ungaba nempumelelo kuba incwadwa nguwe. Ngendlela yodwa Nkosi sizisa umzala nomqabuzana othe wena Nkosi wabona kulungile ukuba ibe nguye ozawuthi Nkosi azise lo myalezo kwibandla lakho. Uncokole nawe Nkosi evekile, umnika Nkosi amazwi amakawathethe. Wena ke Nkosi xa ukhetha Nkosi umuntu ozawusebenzisa, unomyalezo Nkosi onawo ungafikelela kuthi, kuba Nkosi ubonile Nkosi apho sisiyela khona. Singake Nkosi umyalezo omnike wona angawuthetha Nkosi angafihlisi, ze injongo yakho ngawo Nkosi elungileyo iphuhliseke. Uncede ke Nkosi umkhumbuze konke ebethe wakufunda noma Nkosi ukuthe wakumsibayisha ngakho. Mntana womuntu Nkosi unyana kanjani, kodwa Nkosi siyayazi wena esandleni sakho usisitya Nkosi esisulekileyo. Nali bandla lakho Nkosi elungileyo ulithele Nkosi ebudeni beveki kusukela kwisabatha edlulileyo, waphumela nazo Nkosi kwiimeko ngeemeko. Zinintsi izinto Nkosi abantwana bakho abadlule kuzo ezibuhlungu Nkosi nezimbi, kodwa Nkosi ubathwele wabasindisa Nkosi kwade kwaleli xesha Nkosi sizongena kule sabatha. Siyazi ngendawo Nkosi elungileyo yena ebe neplans zokuba Nkosi angasicudisela silibandla,
kodwa ke Nkosi awuvuma. Benezidingo Nkosi ibandla lakho, siyayazi Nkosi ngexesha lakho elifanelekileyo, wena Nkosi uyayiphendula Nkosi izidingo zethu. Phakathi kwebandla lakho Nkosi kukhona abanemibulalo Nkosi yezinto ezintle othe wabenzela bona. Ngale imini Nkosi bazise loo mibulelo, singake Nkosi ngamkeleka kuwo ibe livuka elimnandi. Sincede sonke ke Nkosi elungileyo, silungele ukuvula ilizwi lakho, lungisa Nkosi inhliziyo zethu, ingqondo zethu Nkosi elungileyo. Ususo ngendawo Nkosi elungileyo, kuba sayazi naye umile injongo yakhe Nkosi ukwenza into lo myalezo namhlanje singawuva. Susa Nkosi ukudinwa nokozela nayo yonke into Nkosi ezawuthi iphazamise ekutheni umyalezo wakho ungafikeleli ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu namhlanje. Unqweno Nkosi ngokuba xa siphuma iphela le imini, sibe Nkosi singabantu abangcono kunokuba besingabo ukungena kwethu. Sikelela ke Nkosi yonke le nkonzo uyithanqisele, uyisikelele Nkosi ihambe Nkosi ngelungelo lakho. Ngokuba usikucela sinethemba lokuba uzosenza kuba sicela ngalo igama elikhulu leNkosi Yesu. Amen. Number 158. Number 158. Isivuno sozukosi sonele inkosi ibiza abaholi bayo udena kufuphi kakhulu ofika undulise silungele Oh
Christ. Tell the world. Mina namhlanje ke yimini ye-ambassadors phantsi kwesihloko esithi living for impact. Khange ndinikwe ilist ke yeendwendwe kodwa ndiyazibona zikhona iindwendwe ezikhoyo phakathi kwethu endizawucela siphakame kwenzela ibandla lizokwazi uzamkela ngoameni omkhulu. Lithini ibandla ngeendwendwe lethu eziyafuna uphakama, lithini ibandla ngeendwendwe zethu. Amen. Lo amen ke sisithi wamkelekile apha eSkeplus Church kwinto esathi siyitye ngesihlandlo nawe uzuthatha ufake epokothweni wetyise ekukabini kwiveki sinethemba kusaphinda sikubone. Phambi kokuba ke sibize umntu zasindele bali mandazi siphaneli yethu ngenxa yeendwendwe zethu obesithandazela ngaphaya ngumdala wethu utata ubukuwazi zacela phakame obesikhuthaza kwizishumi neminikelo ngusister Babalwa Maqhubela naye zacela phakame ozasityisa namhlanje ubhuti wethu ubhuti Mthetheleli Mgqabhuzana othethayo nguNomfundo Khayembe. Lithini ibandla ngathi. Amen. Ozasenzela ibali ke namhlanje utata uMatshaya. Lithini ibandla ngaye. Amen. Lesihlandlo ke sawucela utata uMatshaya aze ngaphambili emva kwebali labantwana abahlabeleli bethu basihlabelele u-276. Siyavuya ngothando luyasonwabisa, lusenza siyabekele abanye abantu. uThixo uthanda abancinane, zikhulu umfana naye. Siyavuya ngothando luyasonwabisa, lusenza siyabekele abanye abantu. Malima. Sizatoba inhloko itamkhulu. Satoba inhloko ithandazo, sitobe inhloko umthandazo wetwala. Sitobe inhloko, sitobe inhloko. Amen. Ibali labantu bezasibala abantwana abekho, bangabekho. Kodwa bengekho khona ke mna ndingutamkhulu. Ilifutshane kakhulu ugqiba kwenu ngaboli usebalingwane likaCilene amamele lapha. Ibali lethu ke namhlanje lingotata omkhulu nabantwana bakhe ababini abayivayo. Uthe ke basahleka amanzi kamkhulu abantwana wathi omnye umzukulwane wazukulwane yabo wathi yemani singayifumana imali akutamkhulu ifangaba sinomkhatha sithathe enye intshontsho yentaka yihleliyo silifihle silibambe apha entanyeni simbuze bangaba tamkhulu sifuna imali engabe-20 rand. Xa unosixelela uba eli ntshontsho lale ntaka lihleli okanye lifile na. Utamkhulu waqonda uba eli ntshontsho ngelithi ngozi. Kuthiwa umntu omdala wakucinga waphula izibheks. Kubona ucinga nzulu waphula izibheks. Wakwela intloko usizela eli ntshontsho. Because entshontsho lihleli bekwathi lihleli lizawufa. Wacinga wathi kubo bantwana bam ubomi bolo ntshontsho ndiliphetheyo isezandleni. Ibali lam liyaphela ke apho. Eli bali lisifundisa into yokuba njengoba nibangaka nje apha kukho makhulu, kukho tamkhulu, kukho oobrother benu abadala kunani baqale babangaka. Zonke izinto nizenzayo bayazazi.
akusoze ukwazi ukukhatha umama wakho, akusoze ukwazi ukukhatha umakhulu wakho, ungasoze ukwazi ukukhatha ukhalo, because yonke le nto ehamba yona uqale kuyo, uqale wayenza. Asayami inhloko nokusana sana.
Igama lenkosi uYesu, amen. Amen. Yafuna ke ukuyithetha into. This is the most difficult things endake ndazenza ubomi bam. Into yokushumayela kwaye iya iba nzima endaweni yokuba ibe lula. It's been years noko ndiyenza le nto kodwa iya iba nzima. Kangokuba bendiye ndahlala consider into yokuba ingathi funeka ndiyeke. Inzima nyhani ke ndeva abanye abazalwane kwezi group zo-WhatsApp jokingly bethetha ngento yokuba inzima into andizoyithetha uba bebethetha ngoba ke ibijoku leyo bebeyenza bethetha ngomntu ucabanele eshumayela. So bathi emveni kokuba eshumayela inzima into yokushumayela. Abendiqonda uba abazalwane bayiqondi kahle. Bona bathi bayajoka ngale nto inzima nyhani. Into ebangela ibe nzima yeyokokuba uThixo uyamangalisa. uThixo ongcwele ngelizwi lakhe elingcwele efuna ukuthetha nabantu bakhe ukuze nabo bafikelele ekungcweleni. But uThixo asebenzise, ndithetha ngam ke uba ndithetha ngabanye abashumayeli, uThixo asebenzise umuntu ukuthetha ngelizwi lakhe elingcwele, engcwele yena efuna ukuba abantu bakhe ekuzathethwa kubo ilizwi labo, ilizwi lakhe, nabo babe ngcwele njengaye. Iyandimangaza into yokuba akhethe ukusebenzisa umuntu to achieve that. Yiyo le nto ngeli xesha ke ndiyoyika nyhani. I think mandithathe nje basisitanza okanye zibini. Umnandi ukuthandaza Ungize lusizini ungilike
amandla lapho yini. Thixo uthandekayo sawuthetha ngelizwi lakho. Sizukise ngokusebenzweni bakho. Uyesu uyayo, amen. The book of John, chapter 17. Ncwadi kaYohane, isahluko sesishumi elinesixhenxe. Ndizawuthetha ngale ncwadi yonke. Kodwa my point of departure verse 21, verse 22, and verse 23. So I think ivesi mandizifunde zona. Siqala ku verse 11. Verse 11 ufundeka kuhlobo. Now I am no longer in the world, but these are in the world. And I come to you, Holy Father, keep through your name those whom you have given me, that they may be one. As we are. Now let us read verse 21. Okay, let's carry on verse 20. I do not pray for this alone, but also for those who will believe in me through their word, that all may be one. That all may be one in us, that the world may believe that you sent me. Verse 22. That the glory which you gave me, I have given them, that they may be one just as we are one. I in them and you in me, that they may be made perfect in one. That the world may know that you have sent me and have loved them as you loved me. Inkosi yakuhlala isikelela okanye usikelela ukufundwa kwelizwi layo ade uYesu abuye. Amen. Now, John chapter 17 ngumthandazo wenziwa kuYesu. Amakhumsha ke xa ethetha athi lo umthandazo it's intercessory prayer. uYesu ume as the high priest esikelela ibandla. Lo umthandazo wenzayo ngumthandazo onjalo. Now, John 17 is significant as it records one of the longest prayers of Jesus in the Gospels, often referred to as the high priestly prayer. This prayer occurs after Jesus has given his final instruction to his disciples, and just before his arrest and crucifixion. Now, lo mthandazo ubaluleke
ngohlobo lokuba usinika irekhodi ukuba okanye sichazele ukuba ngomnye wemithandazo emide uYesu ake wayithandaza apha eBhayibhileni okanye kwigospel yonke. Now xa kuthethwa ngalo mthandazo kuthiwa yi-highly priestly prayer, umthandazo othandazwa ngumbingeleli omkhulu. Now uYesu ume as umbingeleli omkhulu ethandazela ibandla okanye ethandazela abafundi bakhe. Lo mthandazo uvela ngeli xesha uYesu enika abafundi bakhe i-instruction yokugqibela. Kuphambi kokuba uYesu abanjwe, kuphambi kokuba uYesu abethelelwe emnqamlezweni. Now, lo mthandazo ubonakala as one of the profound moments kwi-intercession uYesu ayenzayo, where Jesus is praying for himself. Okokuqala uYesu uthandazela yena, aphinde uYesu athandazele his disciples, athandazele abafundi bakhe, and then athandazele the future believers, athandazele abazokukholwa bekholwa through abafundi bakaYesu the 12. Nathi sikweli qela lesithathu. Now sinokuthi ke uYesu uthandazela yena, athandazela abafundi bakhe, athandazela ibandla. Now kule chapter okanye le chapter ibamba isibonise the deep concern uYesu anayo for his followers. And the mission ekuza kufuneka bona abafundi bakaYesu naba baza kukholwa. Into ethetha ukuthi thina namhlanje continue with umsebenzi uYesu awenzileyo aza kubashiya. Uzawushiya abafundi bakhe ngoku ebashiya lokuba benze umsebenzi uYesu awenzileyo ngeli xesha bephila kunye nabo for 3.5 years. Now the chapter it highlights the role of Jesus as the ultimate high priest, but also sets a stage for the challenges his disciples will face in the world. Now, in as much as uYesu ethandaza as umbingeleli omkhulu, enye yezinto uYesu akhonseni ngayo nento lento sibonisa yona lo mthandazo, sibonisa okokuba uYesu he is deeply concerned ngam nawe. Ingqinela kulo liku-214 kumasabatha, Jesus cares. Uyakhathala uYesu. Now le chapter ibonisa inhliziyo kaYesu for abafundi bakaYesu. Now for the mission that ekufuneka betheli beqhubekekile kunye nayo. Isivulela inhliziyo kaYesu ngathi esisahluko simbone ukuba uYesu ucinga ntoni ngathi. Now the structure salomthandazo kaYesu, uYesu okokuqala uthandazela yena njengoba besenditshilo. Jesus begins by asking the Father to glorify him so that he may glorify the Father. Ndizukise bawo
ukuze nam ndikuthini ndikuzukise. He acknowledges uYesu that his time has come to fulfill his mission. Belifikile ixesha ngoku lokuba uYesu azaliseke, azalisekise umsebenzi ebewuzele apha emhlabeni. Usebenzile, ubaphilisile abantu, ubashumayezile abantu, wabaxelela ngobukumkani obuzayo. Uzenzile zonke izinto ebekumele uba uzenzile emhlabeni. Ulizukisile igama likaThixo. Ngaye uYesu uye wazukiswa zizihlwele ngabantu abaninzi uYesu ebebembona ngenxa yobomi bakhe. Na uYesu uthi ndizukise ke bawo ukuze nami ndikuzukise. Glorify me that I may glorify you. Now, let me sibonisa okokuba uYesu kwakunye noThixo basuka from the same world. uYesu nendawo ezithi andingoye owehlabathi, mna nawe bawo lomthandazo sibanye. Into ebonakalisa okokuba uYesu mnye kunye noThixo. Even though belapha ehlabathini, but he is not from the world. Yena uze ehlabathini uzokwenza umsebenzi bewuzele okokuba makawenze emhlabeni. Lo msebenzi umnye ukusindisa umoya. Na omnye umthandazo olandelayo okanye enye iphathe elandelayo kulo mthandazo from verse 6 to verse 19. uYesu uthandazela abafundi bakhe, the 12 le ebekunye nayo ngeli xesha, uthandazela uYesu from verse 6 to verse 19. Jesus prays specifically for his disciples, asking the Father to protect them and keep them united. Uthandazela uYesu okokuba abafundi bakaYesu uThixo aze xa uYesu emkile, aze uThixo abakhusele. Anganeli nje ukubakhusela uYesu okanye uThixo, aze abagcine bona bebanye. He emphasizes their relationship with him and the Father, highlighting that they are not from the world, just as he is not from the world. Now, ndifuna sibambe le nto ibaluleke kakhulu. uYesu xa ethandaza uthetha, xa ethetha ngabafundi bakhe uthi bona aba, the 12, asingabo abehlabathi, njengokuba nam ndingenguye owantoni owehlabathi. But xa sijonga lento aba bantu okwenene bona bebesuka okanye bephuma apha ehlabathini, yena uYesu siyazi okokuba usuka ezulwini ebemnye kunye nobawo okanye mnye kunye nobawo, wasuka weza apha emhlabeni ebantwini. But aba bona, they are from the world. Isimanga sesokokuba xa ethandaza uthandaza esithi aba are not from the world. Kungenxa yokokuba aba bantu ngoku bakunye noYesu. Mandisebenzise le nto ndizaya kuyo.
bazimanye kunye noYesu. Xa bezimanye kunye noYesu abe uYesu engesinguye owehlabathi, loo nto automatically nabo ibenza okokuba bangabi ngabo abehlabathi. Siyama kunye. Yiyo le nto xa ezawuthandaza esithi aba ayingabo abehlabathi, bagcineke kulo ihlabathi. Isizathu sokokuba athi bagcine kungenxa yokokuba uYesu ulibonile ihlabathi likhohlakele kuye okanye limkhohlakelele yena njengomsindisi. Izinto uYesu aphumele kuzo, ubunzima, the challenges, zonke izinto ezinzima aphumele kuzo, ngoku aba bazawuphumela kuzo. Yiyo le nto ethi xa ethandaza, please Father, protect them. But eyona mibalulekileyo Nkosi apha kubagcineni kwakho, niyakhumbula umthandazo unendawo ethi bagcine kulo ihlabathi. Andithandazeli okokuba ubasuse, kodwa ndithandazela okokuba wena Nkosi ubagcine. Ngoba kaloku umsebenzi ekufuneka bewenzile ngumsebenzi ekufuneka bewenze apha ehlabathini. Ngoba bazokwazi ngoku ukususwa nabo ehlabathini. Yiyo le nto sithi andithandazeli okokuba ubasuse ehlabathini, but ndithandazela okokuba ngoku belapha ehlabathini bagcine kuzo ii-challenges abazophumela kuzo, ezi mna ndinguYesu ebendiphumele kuzo. Ezinye baziqondi izinto ezinzima okanye bona babuqonda ubunzima abazokujongana nabo okanye ujongene nabo apha ngaphambili. Ngoko ke bawo bagcine. Apha ekubagcineni bakwakho uzubagcine bebanye, be-united, ngoba abazokwazi ukuwenza lo msebenzi bengekho banye, bengeyiyo imbumba. Ndizawuthetha isiXhosa ke mhlawumbi sevongo yamanyama. Andifunanga uyithetha uyibhaza, ndithethele ezantsi kwenzela uba bandithetha rongo ndilungiswe. Bagcine beyiyo imbumba yamanyama. Okwingathi uYesu ungumntu owake watheza. Oomama abasuka ezilalini bayayazi okokuba xa besiyokutheza bahamba bephethe zantanjana okanye lamalaphu, baze bathi bakuzifumana iinkuni bazihlanganise, emveni koko bazibophe zibe yimbumba. Xa uzibophile ezaa nkuni akululanga ukuzaphula, kodwa xa ukhuni lulunye, xa befika endlini bafika bayikhulula inyanda, kuthiwa inyanda leya, bayikhulula inyanda, iinkuni bazahlule okanye bazibeke separately, ngoba ngoku zizawukwenza umsebenzi. Kuzawufuneka zaphulwe ukuze zifakwe ukhwezelwe uziko ngazo, ukuze kukhwezele umlilo ngazo kufuneka zaphuliwe. Awukwazi uzaphula ziseyinyanda. Ukuze ukwazi ukuzaphula kufuneka uziseparate. uYesu ayithandazelayo yokokuba ukuze ihlabathi lingakwazi ukubaphula aba, bagcine beyinyanda, bagcine bekunye. Ingxaki yokokuba xa singekho banye kulula okokuba ongendawo to infiltrate, angenise umoya wakhe ngomnye wethu. Size xa umoya ongendawo ungenile, kuba besingabumbenanga, sahlukene, sisele sisahlukana unaphakade.
Lord izasibangela okokuba the mission uThixo asishiyele yona singakwazi ukuyifezekisela. Xa singayifezekisi mission esithunywe yona nguThixo nathi singabikho ebukumkanini. Azizinto ezi uYesu azithandazelayo. Eyesithathu into ayithandazelayo uYesu. Uthandazela uYesu ethandazela the future believers. Aba bazakukholwa bekholwa through abafundi bakaYesu. Now uYesu xa ethandazela bona uyawu-extenda lo mthandazo to all who will believe in him through the message of his disciples. He prays for unity again. He shares with the Father, which is crucial for the world to recognize his divine mission. Now, into yokokuba babantu babumbane lento, it is crucial ukuze lo msebenzi ungcwele bawuphathiswe nguThixo ukwazi ukuhamba. Kodwa ukuba abekho banye akuzoba lula for umsebenzi kaThixo okokuba bawa. Now, ndiyadinga ke ngokokuba sike sisondele kule indawo mna endibhalele kuyo. Ndifunde uverse 11 no verse 21, 22 and verse 23. Uverse 11 unendawo enye ayithethayo okanye ephindwayo uverse 21, 22 and verse 23. Yileyo kokuba uYesu uthi kuba mna Nkosi okanye bawo mna nawe sibanye. Mna nawe sibanye. Naba ndicela okokuba ubenze babe banye bamanywe kunye nam ndinguYesu ukuze emveni kokuba bemanywe nam ndinguYesu kuba mna ndimanyene nawe ndinguThixo nabo babe yimpati yale mbumba okanye ekolumanyana. Ithetha ukuthi na uthi uYesu usibizela to a higher position. Usisusa from the lower one usisa kwi-position ehigher. Ngoba uThixo usebungcweleni. Xa uYesu emanywe noThixo sebungcweleni uthi uYesu ubangcwele. Nathi xa sizawumanywa noYesu omanywe kunye noThixo siye sibe njani? Siye sibe banye kunye noThixo kwakunye noYesu. Uverse 21 kwakhona uYesu xa ethandaza uthandaza athi andithandazeli aba bodwa ndithandazela naba bazawukholwa kubo ngabo. Now aphinde ekuqhubekekeni kwakhe xa ethandazela ibandla. Ndifuna sijonge nesequence yokuba uYesu xa ebethandazela abafundi the 12 uye wathetha ngobunye. Naxa ethandazela ibandla okanye the future believers uphinda athethe ngobunye. Benze babebani naba kuba nabo ayisingababehlabathi. Njengoba abafundi bami kwenze bababanye naba uzibenze babebanye babe yinguma. Let me tell you ukuthi this is kulo mthandazo yeyona nto is-central. Into yokuba uYesu azithandazeli libalulekile kulo mthandazo. Eyokubathandazela abafundi ibalulekile. Nento yokuba athandazele the future believers ibalulekile. Eyokuba uYesu afuna uThixo amzukise nokokuba zukiswe through abafundi bakaYesu ibalulekile.
Unazo nendawo Yesu xa ethetha athi, this is life eternal, that they may know you. Bubo ubomi obungunaphakade yeyokokuba aba baza kukholwa mabakwazi njengoThixo. Bangane kuthi ukuze ke bakwazi kufuneka bazi inyaniso. Ilizwi lakho liyiyo inyaniso. Xa ndizawuyisonga ndiye kwisamani. Ndifuna sike sijonge ukuba ithini i-situation ngeli xesha uYesu wathandazayo. uYesu uhleli nabafundi bakhe abayi-12. Now, apha kubafundi bakhe, le chapter isuka from, okanye lo mthandazo, usuka from uchapter 12, ligumbe liphezulu, kuhlelelwe isidlo. Apha esidlweni esingcwele, isidlo senkosi, umthendeleko. Njengoba behleli apha etafileni, okokuqala before bahlale etafileni, uYesu ufune umuntu ozawuvasa inyama, avasa abafundi bakhe. Akukhange kubekho nomnye kubafundi bakhe ofuna ukuvasa inyawo omnye, ngokuba isizathu sesokuba bebephakamele. Who am I okokuba ndingavasa inyawo zikasister Kayemo? Kuthele lo mna ndizawuthatha iposition yokokuba ndibe sisixaka. Kutheni le nto ingendimi onovaswa inyawo ngomnye? Now, bonke aba bantu njengoba bengena kwisidlo banengxaki omnye nomnye. Okwesibini, banengxaki yokukhukhumala, yokungathobeki, ngoba le inkonzo yinkonzo esithobayo esibangela okokuba sibe sezantsi ngoba sithatha iposition yokuxaka. Abazange bafuna ukuyenza loo nto leyo. Okwesibini, apha etafileni uYesu sele behlambile iinyawo zakhe. Apha etafileni uhleli nendoda egushe intshuntsha kuyo, uPetros. He was ready okokuba aqabele asuse indlebe yomnye umzalwane. He was ready okokuba uPetros alwe. Uhleli etafileni esidlweni senkosi, ugushe irhele. Ndifuna sijonge okokuba aba bantu uYesu abathandazelayo banjani. Kukho apha uJudas kwakule tafile osele enze iplan yokubulala uYesu okanye yokuthengisa uYesu ukuze amnikele. Apha kule tafile kwakhona kukho amadoda ajonge, in fact bonke bajonge izikhundla xa uYesu ezawuthatha ukumkani. Iyileyo ijonge iposition eza kuyifumana apha kule leadership apha kuYesu. Nokuba yiphi mna endikangangoba ezimbini ziye zahamba zosebenzela umama wazo, kokuba umama wazo akasondele kuYesu ekhusini amcele okokuba xa Yesu uhleli ebukhoseni bakho, omnye unyana wam azabe seleft, omnye unyana wam aze abe se-right. Bekukho istrife ebesikhona phakathi kwabafundi bakaYesu aba uYesu ahleli nabo etafileni. Now, abayazi into ezayo ngaphambili. And mind you, aba bantu ngaba baza kushiywa xa uYesu emkile, ngaba baza kushiywa kokuba baqhubekeke kwakunye nalo msebenzi. Now, xa sicinga bebezawukwazi njani bengekho united ukuhamba okanye ukuhambisa le mission uThixo abayishiyayo. Yiyo le uYesu waye waqonda kokuba
endaweni yokokuba ndithandazele mna. Now, let us understand the situation noYesu ebekuyo. Ebekuxinezelelo olungamandla uYesu isono sonke sehlabathi ifunda i-Desire of Ages. Ufundela chapter ethi Getsemane. Uza kuva okokuba isono sonke sehlabathi, the weight yesono sehlabathi ibiphezu kweyesu. uYesu ebesindeka endaweni yokuba uYesu athandazele bona, ebedinga okokuba bathandazisane kunye naye ukuze uYesu akwazi ukuphumela kule challenge ajongene nayo. But uYesu ngoku kwafuneka tshintshe ifocus, ayishifte ngoba uyabona okokuba nantsi ingxaki ilapha endlini. Athandazela abafundi bakhe. Inye into ayithandazelayo kanye, the key kulo mthandazo yeyokokuba Nkosi khawubenze okokuba bakwazi ukuba banye. Please make them get along with one another. Yinto esenhliziyweni kaYesu ngoba uyaqonda okokuba ukuba unokuba shiya imeko inje uzaba nzima. Yinto namhlanje uYesu ayithandazelayo. Umhlaba siyiqondi xa kuthethwa ngalo mthandazo, xa uYesu wayenyuka, xa ehleli ngoku njengombingeleli omkhulu ethroneni kaThixo, lo mthandazo uYesu wanyuka kunye nawo uJudas White. Ikwangumthandazo othandazayo today ewuthandazela mna kunye nawe, ethandazela ibandla likaThixo. Enye yezinto ezisengqondweni kaYesu ehleli ebukumkanini yeyokokuba ibandla sibe banye ngokucinga, sibe banye ngokwenza, sibe banye ngento yonke ukuze xa ihlabathi lijonge thina likwazi ukumbona uYesu ngathi. Yinto uYesu ezinye bezithandazela, yinto ke besiza nayo namhlanje ebandleni kaThixo. There are so many things ezenzekayo, izinto ezisahlulayo, zininzi izinto uYesu ebenozithandazela. Enye yezinto uYesu ebenozithandazela which are fundamental, nezizi fundamental beliefs zethu zezokuye yokokuba Nkosi uzubenze bakwazi ukugcina umthetho wakho. But uYesu ukhetha ungayithethi loo nto leyo emthandazweni. uYesu ebenoyimention into yokokuba bawo ndicela okokuba aba uzubenze ibe ngabantu who are faithful. Ukhetha ukungayimention naleyo into emthandazweni. Umention only one, bagcine bebanye. Keep them united. Ngoba uyayazi okokuba ukuba baye babanye, zonke ezinye izinto that are fundamental ziza kuzenzekela. Some of us are faithful stewards. Faithful stewards sinjalo, yet thina kunabazalwane bethu esingavaniyo kunye nabo. Some of us are faithful preachers of the law. Ayikho into sishumayelayo, sishumayela umthetho. And that is right, by the way. Ngoba amasabatha ngabantu baloni umthetho, not only babalo. Akho nto nokuyishumayela, but ukuyishumayela loo nto ndinengxaki nabazalwane bam, it becomes a problem. There are so many things silibandla likaThixo ezisibangela okokuba sibe divided
Kangangoba naxa uza kwenziwa ezinye izinto uyawufika kukho amaqumrhu athile namaqela athile azawuhlala ahlalele ukwenzela okokuba kulungiswe le nto ihambe ngokwendlela yabo, and that divides the church. Uthi uYesu ndithandazela okokuba aba bantu babe bani. For ukuba asikwazi badlali kaThixo ukuba united, if we cannot be one, let us forget okokuba umsebenzi kaThixo uza kwenzeka. The mission esiyifumeneyo, we cannot even foster to preach the three angels message siyishumayele ngale ndlela ekufuneka siyishumayele ngayo. Isizathu sesokokuba ingxaki yeyokokuba asikho bani. Sesishumayele three angels message, wofika le message inye, omnye umzalwane uyithetha ngohlobo oluthile, omnye umzalwane kweyakhe ikona uyithetha ngohlobo oluthile, yet the message inye. Yiyo le nto sithi uThixo bathathe from ii-corners ezahlukeneyo abakuzo babeke kule ndawo inye babe bani, so that the message enye babe nokwazi ukuyishumayela ngendlela ebalulekileyo kuzi-reach the whole world. The message endizisayo bandla kaThixo namhlanje eyokokuba uThixo uYesu umnqweno wakhe okokuba sibe bani. Mthandazo uYesu anayo kuJohn 17. Phambi kokuba ayothandaza eGetsemane, uthandazela qala abafundi bakhe, athandazele bani. Now abafundi bakaYesu besenditshilo okokuba they were divided. They were divided abafundi bakaYesu de uYesu wahamba. Even though ebesithi mna kunye naba sibanye. Ubuya ifundi iBhayibhile uzofumaniseka okokuba abafundi bakaYesu bamshiya babaleka bahamba xa wayezabethelela umnqabiso. But uYesu uthi mna kunye naba sibanye, yet babengekho ngeli xesha bethelela umnqabiso. They were divided de uYesu wahamba. Baqala bahlangana xa uYesu ezawunyuka kwincwadi ye-Acts yezenzo uchapter 2, bahamba bofika kule ndawo uYesu azawunyuka kuyo, bahlanganisana khona baqala uba banye khona. Wanyuka uYesu kwakwimessage ethi, madoda maGalili nimeleni na apha, ngoba kwakufuneka ngoku bahambe kokwenza imission uYesu abashiya nayo. Nimeleni na apha nilondele ezulwini. Uthi kwakunye lo Yesu oluhlobo bahamba ngalo uzawuphinda abuye, but before abuye ukumsebenzini nekufuneke niwenzile. Basuka apho baya kwigumbi eliphezulu. Lo and behold, xa befika kwigumbi eliphezulu, bafika, they confess to one another, kwathandazelwana, kwaxolelwana iziphoso, aba bantu babanye. Bathe xa bephuma kwela gumbi eliphezulu, umoya oyingcwele uhlile ngemini yePentecost, xa bephuma beyoshumayela imessage uThixo abanike yona, kuthiwa amawaka abantu aguquka. Ngoba aba bantu babetheni babebani. Yile nto ke nokuthi izawukwazi ukwenzeka only xa sinyukela kwigumbi eliphezulu, sixelelane iziphoso, sixolelane, umoya oyingcwele uhle. Emveni koko siphume sibanye, sishumayele iindaba ezilungileyo. The mission nokuyishumayela uphi ukwephi kona, kuthiwa yile message nandive ithethwa ngusisi Nontshukumo ngemini ethile endaweni ethile. Yile message nandive ithethwa ngusisi Noncedo endaweni ethile. Yile message nandive ithethwa nguBrother endaweni ethile. I-message is one, abantu bona noba baphi ngoba abantu
eyona nto isentliziyweni kaYesu yeyokokuba sibe bayo, ukuze sikwazi ukwenza yonke into. In fact, ukuba sibona ibandla, ndithetha nge-Fear Plus Church, ingathi xa ujonga emehlweni wakho uthi xa uthetha wena, ngose siyazithetha izinto, sithetha noba uyiwedwa namkhosi wena, kodwa ikhona manje ingxaki eFear Plus. Ikhona manje, ikhona. Utsho uyi-identifya. Ndifuna namhlanje wazi okokuba enye ebangela loo ngxaki yeyokokuba wena kunye nomzalwane wakho alikho bani. Ukuba besinoba banye namhlanje okanye suka namhlanje ubheka phambili, izinto zakuhamba kakuhle bangenzathi. Nangiyinkosi yoxolo, nangiyinkosi yoshukela, ingasikelela ukuthetha nokufunda kwelizwi layo adabu uYesu. Amen. Amen. Lithini bandla ngobrother uQabuzana? Amen. Xa sizayibusela inyanga inkonzo yethu, sizawucela abahlabeli basitshulele unumber 255. Xa sizawuvala sicela umdala asamkelele ufebe. Ngifuna wena Yesu kuba ngilihwebo, Siyabonga ngosuku ngelizwi lakho uthi walithetha laphana. Ulithethile ngosulungileyo kuba wena ubona inzwelo.
umntana wakho Nkosi elungileyo uthe phambi uba aqala umthetho lebandla lakho wathi uyoyika. Siyabona ke Nkosi imbali yokuba abe kanti uyoyika. Ikukuba Nkosi uzokunike lo myalezo. Sika Nkosi elungileyo ilizwi lakho othe walithetha ngelinye namhlanje. Ungaligcina Nkosi elungileyo ezinhliziyweni zethu, ezingqondweni zethu. Side Nkosi sifumane esi sibilo sifunayo ukuthi. Ungavumi Nkosi elungileyo ongengawo alisuse Nkosi elilizwe. Lisiqeqeshe Nkosi elungileyo lingasonwabisi. Nkosi elungileyo silunge. Ungawena Nkosi elungileyo abantwana bakho bangafumana umyalezo othe wanika ibandla lakho. Ucacile ke Nkosi ukuba singemanyenanga Nkosi singekho banye nje ukuba ukuthandazela. Asizohambisa Nkosi umyalezo. Abafundi Nkosi bathe bakumanyana Nkosi elungileyo. Umoya ongcwele wabahlela. Baphuma Nkosi bayothetha nabantu bakho. Abantu basindiswa. We are living in this dying world Nkosi elungileyo. Thina sihleli apha phakathi. Injongo yakho ke Nkosi ngale imini ye-25 ka-October 2025. Ukuba Nkosi singatshintsha Nkosi elungileyo indlela zethu. Siphume Nkosi elungileyo siyoxela abantwana bakho. Kuba Nkosi ukubuya kwakho kuyabonakala bakusondela. Sibethele Nkosi elungileyo. Sizophuma Nkosi siye emakhayeni ethu abakwaziyo. Siyofumana Nkosi isidlo sixhasayo. Sika Nkosi elungileyo ngasigcina silondoloze siye. Sifike Nkosi singabaphekileyo. Sicela Nkosi uphinde usibuyise. Size bakhona endlini yakho Nkosi kuba kulungisiwe for i-afternoon program. Usenomyalezo Nkosi ongasingawufumana. Sigcine ke Nkosi usilondoloze. Ngabana Nkosi ubabalo lwakho lungahlala kuthi. Uthando kaThixo Yesu budlelwane bukaThixo umoya ongcwele ungahlala kuthi ngokade kuyiyesu. Amen. uYesu